Shvngbe kaq svng Kristu mungzø̀ we jejú laq tuq daq. Dèní tashì lúnlv́m Gvray mungkà Luka dvbùshv̀ng mungkà 2 tut 36 ciq kèní 40 ciq høq tashì lúnlv́m í longe. Vnáí Yesu yv̀ngòe. Vnáí Yesu yv̀ngòe. Vrá yashér rvcì Panuel angcè mèí wegà dvtøtshú vná tǿò we shaqré tiqmè v̄le. Ang nø shvdøngshì bǿì mèpvng 7 nǿng vle dá ngí ang chø̀mpè shì nø 84 nǿng høq vtnà wemèmà tiqmè íe. Ang nø nukngø̀m tø̀ngnø kèní mvléshìshaq v́mpà gø màv́m vnvtshì nø júrøtò weí vyv́ng yaqdø̀ng Gvray kaq dvzømò we tiqmè íe. Wervtø̀ taqni ang gø weyv́ng gùng lúngì nø Gvray kaq oqà wa taqsórí Yerusalem rì chutchv́ng daqò we svng nøt vlǿmshì nø cā dáò rìí dv́ngte kaq cv̀mré gǿ dang shǿn mv̄nòe. Yosep nvng Mari nø vkàngpè dvrá dø tiqdvchá pv̀n vrv̀m cv́n dvgøm bǿà dá ngí Galile rvgaq Nazaret mvrìng svng vtv́ngá mì. Cv̀mré pè nø té mv̄nshì lúngì nø zètnøt rv́rnøt zø̀ng taqsórí nònggùn kùngà gø kv́ng mv̄nshì lúngì vrá Gvray ang jejú nø ang mvdv̀mø vhvpme. Mungkà tashìnøng we shvngbe mvdv̀m Gvray mungzv̀ng laq tuq daq. Shvngbe kaq svng oqà.